reyna að halda tíma og bara geyma á það. Byrja leikinn á velja annarkort þetta til spilin og það kom til og þú búið að vera í fórbyrja. Svo ef ég hitti 2.15 sýndi bara 15 tvísverðin Það er bara 30 eða þú getur gert 15 + 15 það er bara eins og reiknivél skilur og ræðir
setur töluna eða brúsar þetta síðan Svo getur líka sett sko það sem eftir. Kemur bara tala sem eftir eða skapið mætið ykkur inn. Ég bara velja mig. Það er sikkert þetta til. Við erum búin að ég byrja að eina þrjá, bara einn. Ég líka.
Jú, 4-1. Það síðan hún tók ekki nefnt að leika það á búin, sko.
Head eða tails? Head eða tails? Tails. Hvað er tails? Byrjaðu þú að bóla? Nei,
sitter där för ja, vi gick till 9. En och 10. Ja, bara töðan í það.
11 eftir. 21 fyrir ekki. Hvernig er maður þannig að ná doppuleit? Það er eitthvað sem er komið. Það er að segja að þú veist, hvað var það? Það var doppul út líka.
Ég byrja núna í. Jú. Alla við byrjum núna.
metrum. Jæja, þakka þér kærlega fyrir. Takk fyrir þetta fyrir. Gangi vel með það. Svona það var klukkan 60 að 57, Barnarsveikan, 59 en allt yfir 60 og 8 tala í 19 slefus. Ég skrifa hérna.
Hérna, lítur bara einhvers staðar á. Bara new meds. Bara þetta. Svo verður starting person bara. Veljum við bara. Komdu þessi það annað bara. Sögurkað á Förubakkir.
69. 57 pluss 12. Já, 69. Þetta er ótrúlega 108 pluss 86. 126. 108 pluss 108, já. 126. Já. Er ekki sammála það? Jú, við erum alveg hérna saman, sko. Mánaðir.
20.000 með þeir 50 öðru. Er þetta svona enn? Það bara getur þetta.
við að vera hér. Viljið fara einu með hérna? Við erum alveg saman sko. Já, ekki bara hótt til hótt. Út í hótti, jú.
Taka vill líka? Já. Þetta er bara hingað. Jú, það var það hingað. Svo við erum baka bílum. Game on. Yes, sir. Sara, 5 mínútur. Spila það. Stík. 5 mínútur. Þetta tver ekki að spjaldi sko, það er næsta kassa bara. Gengur á ekki.
Línaður. Þetta er bassa. Það er bara annað gillis. Drekka bílinn. Ég sé certifying. Ég er með diplóma hérna. Já, svoleiðis.
Wat net is weer. Doe je het erin. Start in. Una valla.
Fels. Tilbúin? Já. Tilbúin í þetta? Já, ég er tilbúin til það. Tilbúin. Þetta er bara já. Ég held að þessi sé nær hérna, Sjóni. Ég er nær, jú. Líka. Þú ert dómarinn. Já, hann er nær hérna. Ég er nær. Takk. Plus 42. Já, já.
snabba. Já. 16. Já, 39. 17. Já, já, ok.
60 mínútur. meistari. Ég sá ekki á þess að keppa. Þá hef ég ekki gert þetta. Hvað er hann að segja þetta á alveg? Bara að tala við hann, það er ekki að keppa. Bara að gera lamingi. Herður, þú geta líka liðakeppnir á daginn þegar ég var að keppa. Maður reynir að maður getur sér rundir minni. Já, það var
Nej, hon är spel. Vad jag spelar på inte. Vilket är hon spelar efter? Nej, jag har inte spelat det aftur maður. Nei, ég sleppi því. Ég gera. Hann fór að pissa. Ég sé til. Fyrir security. Þú vinnur. Jú, ég bara kastaði bara alltaf allt, sko, jú. Leitum við svona margir, það ég verið afskiptingar með húnir yngur. Þeir voru ekkert svo stað, ég gerði það þeirri. 5 ára. Klara mikið. Og komst inn? Nei, ég var ekki búinn með þetta. Hvernig var þetta bara búinn? Ok.
Óli, það er bara.
Það var hérna. Hann er hér. Já. Hvernig með stóli? Er það
60 skoraði.
Ég var það bara takk fyrir leikin. Það var flott. Takk fyrir skrifa þetta. Það er flott, það er ekki klárar. Ég var það bara böður fyrir og síðan. Þetta var ógeðslega flott. Herðu, það er ekki bara að skipta við það. Það er að skrifa þetta. Skal skrifa fyrir ykkur. En ég veit að það sé bókað í dagskrá hjá dagbókina í UBS. Vítor skrifaði þess að þurfa. Það er þá hérna. Þetta er 5. Ó, við erum heimsmeistari fyrir. Þú sagði taka 3. Herðu, Þetta er 5. byrja aftur. Herðu, ég er bara reddi. Kalla það. Edson. Pepsidis. Aftur. Nei, þetta er bara alveg. Ég er bara að mæla þetta. Ég er bara að mæla þetta. Þetta býðir til að þetta aftan líka þegar það er kast. Aftur eða það? Það skiptist, það skiptist. Hann er að... Nei. Ég segi hvað ég hefur skrifað. Gangi ykkur vel. Game on.
86. Sjötíu. 54. 55 fullt af 70 ekki? 55 á.
Rauður, næst við byrja. Hver gerir það? Þú eftir ekki? Nei, Nei, 8 eftir. ha, 8 eftir. 8. 80 gerði.
Klára þetta. Inni.
Úti. Það er 32 gerðir. 22 metri.
Það var hæðilegt. Æja, þú fyrstu stressið búið. Gætur að skrolla niður sko. Nei, þetta er þetta efst. Var það tilbúið?
Säkert bara roligt. Klárir það? Ég spil að byrja að búla. Á ég ekki taka hann út af það? Nei. Það aðastætt, síðan. Já, 100%. Klokkið vel. Það segir allt inn í því strax að ég er ekki með góða augun. Það kallast inn í það. Hvað notuðu þið undan í?
Já.
28. Já. Eitthvað hvað? Tütütür.
Það var ekki mínu leik.
er 16, 24, 26. Í 16 pluss 10 ekki? 26 ekki? 26, já. Hérna.
Skemmtilegt. Ástæðan fyrir að snúla. Ég er bara að klára þeirri farið. Fúla.
Ecco,
Thank you.
Headset til så snart. Vil du hafa ég segja það? Nei, það er svona. Það gerir svona, ég var hann inni, svona. Herðu, hvað varst þú með listin svona? 55? 57? Sorry.
Hvað ertu búinn að vera? Jesus maður.
meistari. Bosti, já. Það var rosalega gleymsku þarna ef þið þurfti að þurfa. Já, það var því skilur það alveg þetta var alveg. Svo kemur svona, hvaðan kom þetta?
Hvor viltu vera? Viltu beina útsendingu eða viltu vera? Alltaf er beinu. Við reynum að hitta samt að halda fyrir því líka. Ekki ennþá. Við erum bara þrýst á fjöða að hræða og lifa fyrir því. Við erum líka sem svo sem ekki. Það er ekki meira pláss því að kastbílinn kemur og kemur verkunum bara. Þannig að það er bara við getum ekki að styrkja núna í tilbúðum hafnum og það er með að læsa bara og það er líka að fara fleiri stundum. Já, það er það. Já, ok. Já. Jú, en Matti stjórnaði svoleiðis í morgun. Það er ekki. En þú opnast bara upp. Þú veist að ég byrja að fóla? Þetta var að spila svona í morgun, við spilum allir svona í morgun. Ég var að fóla. Alltaf. En Quintos, hvernig byrja þessu? Já, ég veit að það
einu hálfum. Það er rauður.
Amaç. Şey yaptım. Ne istiyorsun? Durmuş. Su içmiş.
87. Virkar ekki núna?
Nei, maður. Þetta er grín. Hvað er fyrst? 16.
Hljóðið. Það er þú aðal. Við erum því sem líka í efni. Það er ekki nær. Þú hefur byrjað það. Þú ert aðeins nær. Ok.
Eina tegundu. Þakka þér fyrir.
6, það er stefnir. Átta. Það ekki? Þetta er lengst í 100 sekúndur. Og hérna er karlstyrki okkur. Ég er að vera karlstyrki. Er allir hans mættur eða? Hann er ekki mættur. Hvað er að gerast þetta? Þetta er aðeins.
Þá byrja ég að búla því ég er fyrrnefndur. Nei, þú þarf að velja pointus. Nú er það svona. Nú veitum við það. En það fyrir eftir þessu lista sem við ekki þurfum. Breyta litum eftir. Já. Það fyrir að þegar Karli byrjar að velja fyrst, heads or tails. Heads. Staflega. Þetta ekki 6 pílur. Kastaðu 6 pílur og svo búla það. Það er ákvöld sem fyrir.
Hvað viltu velja, Þorsteinn? Martins. Byrjar á 6 mínútur.
Já,
Kann sich
Kalli byrjar að búa. Nei, vá, það er kaffi först. Tack.
Skiptir það? Ég fann mig aldrei að leika. Það er svo lengi. Það er svo að það er 64. Eina fyrir 26. Já, þetta dómstafn fyrir þetta fyrir. Þú átt svona. Það er hels.
Verður ekki næður en það.
Þú ert gáðið fyrir gott sér. Takk hann. Nei, við erum reiknaði 28. Já, góður. Kannski að skrifa þetta. Já. Samþykkið. Já, ég... Eftir þessi. Svo er það viss.
Nummers. Gunnþórs. Ég vil að já, bara til.
Já, Sigmars.
Þetta vissi það. Já. Það var líka. Mr. X. Jesús. Já, það er svona.
tímaleiðin. Dankeschön. Ég gaf þér forskot á allt þegar þú skrifir. Vil ég byrja strax eða? Búlið. Það er hallið.
That's good.
Ég man ekki hvernig það var.
Sprengið alveg rétt.
Minna. Fannar kom að tapa í mjög og svo tapaði mér og Kalli tapaði þessu. Þannig að þetta er einhvern veginn spurningu af þrjá. Og hvað er þú svo gafið þér? Nei. Ég er búinn að vinna það. Ekki ég, eini, ég er tapaði. Hets. Ég var stoltir bara. Ég kritiku. En ég býð hérna. Þú og hann. Ég er svo kritiku fyrir orðin. Ég er að hitta þessum því.
Simon.
Halli sem hittir. Hittir, já. Var ekki annað en leikur undan okkur?
Kæringar. Og ég fara inn í það.
Thank you.
Thank you.